Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 13 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak ngena pengawa ngemansang ke renewable energy bersedia nyadi pengeluar sereta nyediaka hidrogen hijau di menua Asia lebuh datai ba tahun 2028 ini lah. Maksud ke jaku tu ti nyadi kaban panel bab forum hidrogen di Tokyo Jepun, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, Sarawak udah nanggam gempung kerjasama dengan pemekuh industri ari Jepun dengan Korea bab pengawa ngeluar ke hidrogen ketuju ngemansang ke industri ba dua bengkah menuanya. Premier Madah ke Sarawak dengan Opis Pemansang Ekonomi Negeri Sarawak SEDC udah ngatur am begulai ngau dua buah kompeni ari Jepun ianya Sumitomo Corporation ngau Ineos Corporation ngau tuju ngeluar hidrogen hijau ngau projek Hornbill ti diadang dekat dibuka ba tahun 2028 ini lah. Kelimparinya Sarawak megak benua berunding ngau Samsung, POSCO ngau Lotte ari Korea pasal meli baru amonia dengan projek Hibiscus. Sebedau nguluk forum ke diatur kemari, Premier begulai ngau raban ari Sarawak bisi nemuai meri basa ngagai Governor Tokyo Yuriko Koike sebedau ti nemuai ngagai stesen hidrogen di Oi, Tokyo ngau Museum Hydrogen Tokyo. Sama bisi ngau ba dalam delegasi Premier Sarawak ke Tokyo ianya Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki ngau Chairman SEDC Tan Sri Datuk Amar Dr Abdul Aziz Datuk Hussein. Meresa projek ti dipejalai ke Perintah Menua nyadi ungkup pengawa Ombudsman Sarawak Kediatu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, kelimpah ngatur report Unit Integriti ngau Ombudsman Sarawak megak megai tanggung pengawa meresa projek Perintah Menua kelebih lagi projek ti terjanggal. Ombudsman Sarawak megak matau projek tu udah tembu ndur nentu ke projeknya digaga nitih ke spesifikasi, bajet ngau timpuh ke udah ditetap ke, dikena nyadi ke tanda pengukur ke projek ke bukai. Kebuah le pihak laban projek rakyat patut dipejalai ke ngau betul serta mujur ngambil meri penguntung ngagai rakyat. Ia megak muji Ombudsman Sarawak ti udah berjalai ke pengawak ngau manah kenyau ia ditumbuh 4 tahun ke udah lalu lebuh ti ngatur ripun ngau manah kelimpah ri nganggak langgur ngangkat ke pemanah pengawak ngau atur pasal pentadbiran awam negeri. Ombudsman megak dekat nentu ke orang ke gawak perintah berjalai ngau nyendia ke pengawak ke rakyat ngau manah serta lurus. Premier Mansud ke jaku tu bak teks jaku ia ke dibaca sapi dia Datuk Amar Douglas Uggah Embas bak pengawak alai berjadi ari Ombudsman di Kuching. Hari Ombuds disambut tiap bulan 10 di serata dunia lalu Sarawak nyadi palantik keterubah di Malaysia ngintu pengeraminya. Berbangnya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari dekat ke Hari Ombuds diatur ninten tahun dikenanya dia ke peluang berandau antara komuniti Ombuds ngau Mensi Mayuh ngambil merti ngau nerima ke pengawak disedia ke Ombudsman ngagai Mensi Mayuh. Ba pengerami kesama Sapi Menteri Ba Upis Premier Sarawak Integriti ngau Ombudsman Dato' Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya madah ke rakyat hendak patut nangi lebuh ngagai riput ngau ngenatai ke penerang ngagai Ombudsman Sarawak. Kebuah le pihak laban hendak semua riput tau ke penerang ti dikenatai kenya hendak manah laban yang megak uliah mantu ngangkat ke pemanah ngau mutar ke siti-siti penanggul ngau mudah lagi. Tegalnya ia meransa Mensi Mayuh ngagar riput, laba riput ti betul ulih ngangkat ke pemanah pengawak Upis Perintah Sarawak nganumbuh ke tadbir urus ke pemadu manah ngambil hak semua orang dijaga. Ombudsman Sarawak megak nak nyekat ngau tiap bengkar riput lalu bebas ari campur tangan orang bukai kelimpari semua pengawak riput ngau randau hendak dipadah ngagai orang bukai. Bab pengerami tu megap bisik berjadi ke Hello Ombudsman, aplikasi Telegram ke penerang ti silik agi pasal Ombudsman serta ngagar riput tau ke minta bantu ari Ombudsman. Upis Menteri Pengangkut Sarawak dekat ngangkat ke pemanah perkara pengelikun ba orang ti berjalai ke bot ke mai temuai bertekat air benguh. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah tu nyengkau menetap ke orang ke mai bot hendak tahu hendak register ngau Upis Tinguasa Sungai Sarawak. Datuk Seri Lee Kim Shin madah atur itu dikena ngemudah ke perintah matau ngau nentu ke ikas pengawak pengangkut air bahkan nandurnya kelimpari ngemudah ke pengawak meri bantu ari perintah ngagai orang ti berjalai ke botnya. Kebuah lepiat laban kandang durnya seminat dibuka ngagai orang kenguan menuanya berjalai ke pengawak kena narit bala temuai datai baka homestay malin temuai ngambil uliah mantu nambah ke penatai pemisi orang bak kandang menuanya. Datuk Lee Kim Shin menggandangkan tiap ikut orang kemai ngau orang ke depan bot hendak tahu hendak ngena jaket pengelikun lebuh ngagai tekat airnya. Kerana kita mau semua yang menggunakan bot. Di empangan sini semua selamat. Pengusaha sendiri selamat, semua penumpangnya iaitu pelawat-pelawat atau pelancong semuanya selamat. Oleh demikian, adalah wajibnya kita semua menggunakan life jacket. Ia maksud kerja kutu maya kimpin pemerti hati pasal pengelikon bak Sungai Tekat Air Benguh ke diatur bak pengkalan kandang homestay Kampung Sting Benguh sali itu tadi. Ngenang ngosilia naka ke diatu bisi 18 iku orang berjalai ke bot temuai bak Tekat Air Benguh lalu sidatu udah diberi latih pasal pengelikon mai ngau berjalai ke bot dagang temuai. Ia megah bisi ngabas pengkalan Mok Ayun, pengkalan Rarak, pengkalan Dayak, pengkalan Nyegur, ngau pengkalan Kandung. Upis Menteri Megah Merambu dekat nambah ke 5 itik papan tanda bak kanan durnya. Perintah Sarawak seruran ngemerat ke pengawal ngemansang ke menua ngena teknologi baru. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian muji pengawal Universiti Teknologi Sarawak UTS tingagak ngau mai ubah dikena nyukung pengawal perintah nuju ngagai teknologi pintar baka projek UTS Smart Home. Ia madah inisiatif ti dipejalai ke UTS-nya endang setipak benar ngau julu ati ti dekat ngada ke bala pakar ari menua tempu ti ulih nguasa teknologi baru. Berbaunya Vice Chancellor UTS Profesor Dato Dr. Khairuddin Abdullah Hamid madah ke batan tuju projek tu ianya kena mantai ke tangkup pengawak pengerja pengawak ngau pelajar UTS serta ngiri penau ngau teori ke pelajar sida kena mutar ke penanggul ngau nguntung ke mensia mayuh. Balanggur pengawak ke timpuh panjai UTS megak dekat bergempung ngau sekedar agensi kena mai ubah di Bandar Sibu. It's also one of our long-term plans to work with ministries, local government, government agencies and industries to transform Sibu to become smart city of the central region of Sarawak. Ia maksud kerja kutu bab pengawal lab jadi UTS Smart Home di Sibu. Ia megak ke inisiatif tu dekat mantu UTS tegap bagi nyadi pengerandang lebob jalan ke teknologi hijau ngau inovatif. UTS Smart Home digagak kena nyampai batan tuju berjalan ke desain rumah pintar ngau platform teknologi ngena energi hijau tik mana ngagai rampak menua. 56 ikut orang dagang Sarawak mujur nambah ke hasil jual hari 20% nyentuk lebih hari 100% ianya dengan program industri keusahawanan negara Bumi Putra Business Coaching edisi Sarawak 2022 ti diatur bergulai ngau Amanah Ikhtiar Malaysia. Semua sidanya nerima sijil penyertaan ti disuak ke Sapit Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Dr. Ripin Lamat bak sebengkah pengerami ke diatur di Kuching Demalam. Sidak tu ianya orang dagang industri kafe ngau restoran serta berjual pasar raya barang pemakai ngau hirup ting rekod ke hasil jual manggai RM437,000. Dr. Ripin madah pemujurnya ngayan ke program tu oleh meri ampas ngagai orang dagang di menua tu. Yang madah sidaknya okey semina oleh nambah ke hasil jual tang megak diberi latih nyaga runding ngau sukung moral kena napik pengawak dagang du diari lah. Yang harap ke semua orang dagang oleh nguna penau ke diberi ngagai sidak kena napik market tim majak mar serta kompetitif. Polis Pelilih Sibu sehari itu tadi nerima sebuah bot ngau enjin dari kaban Kaunsil Negeri Adun Dudong Dato Sri Tiong King Sing. Tuju merik bantunya dikena ngemudah keraban polis berjalai ke pengawak matau kanandur ti kena penusah bah di Sibu. Kepala Polis Pelilih Sibu ACP Zulkifli Suhaili madah ke sidak berterima kasih ngomeriknya laban nyak dekat mantuk sidak ngamujur ke pengawak lebih matau kelebih lagi maya musim penghujan ti dekat datai. Pihak PDM sudah siap siaga dalam menghadapi monsun timur laut, di mana bukan hanya pihak PDM tetapi kita juga dibantu oleh semua agensi lain yang terlibat seperti mana Bomba, APM, Angkatan Tentera dan juga agensi-agensi tempatan yang lain dalam kita menghadapi monsun timur laut. Maksud kerja kutu bab pengawal nyerah kebotnya bab Balai Polis Lanang Sibu ACP Zulkifli madah ke sidang megak udah nyedia ke diri napik pengawal berpilih besar PRU 15. Ia madah tajak penyampau raban polis meruan cukup tang yang harap ke Mensi Mayu merik kerjasama dikenal nentu ke pengelikon ngau pengelantang maya timpuah pengawal berpilih hila. Pengawal nyerah ke bot ngau enjin tu diari ke Chairman Parti Progresif Demokratik PDP Dudung Kaunselor Teo Bun Siu. Sini balai polis pun tak ada bot. Yang beri satu bot untuk balai polis ini yang untuk layak. Kerana saya orang parti PTP sendiri pun ada 3 bot. Sama juga ini macam punya pun ada 3. Semua standby. Macam itu hari saya orang hantar itu bantuan makanan pergi rumah panjang ke pergi area yang banjir. Saya orang pun ada pakai. Bot ngau enjin ke berega RM17,000 nya manah dikena bandur ti ampuh bak penalam kira 0.6 meter. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Aku Bu Mawin madah ke diri mupuk dulu.